Faint o gloch mae Serin dysgu? 7 o gloch. Hanner awr 'di 7. Ie, 7 o'clock. Dwi'n neud ti sagad sa? Teletubbies neu Sali Mali? Lali. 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 Sali Mali! Dubbys rwan. I Dubbys, ti eisiau gwisgo hwnna? Yn fanna? Mae Siwan wedi bod yn ymarfer can yn dos yw, da ni'n canu Penblwydd hapus i ti, Penblwydd hapus i ti, Penblwydd hapus i Cadi, Penblwydd hapus i ti. Hwrê! Mae'n gallu syrthio off. Ti eisiau gwisgo hwnna? Mae'n gwisgo Teletubbies. O, i ddangos Mae bod ti'n upside hogan down. smart. Ie, dyna'r unig ffordd fydra i ddangos. Neu. Lle mae dy sgidiau di ar un, byddwn ni eisiau mynd fydda i ni fyd. Rhoi fanna, oes? Teletubbies, ie! Edrych beth dwi'n Di hwnna efo llais arno fo, neu jyst Dwi'n llun? gwneud o'i tyfu. Edrych dwi'n gwneud o'i tyfu. 1, 2, 3, 4... Aled? 1, 1, 2...